Purnima, hwnkhe chwng Tripura rok hwnkhe Doinobroto Purnima. Sinadi. Welcome back to my YouTube channel, jotono lamsogo ani YouTube channel o. Tini hwnkhe Purnima, hwnkhe Tripura rok hwnkhe nokhlago phalwi kaiwi puja rwo, nai tongdi, bahai khe rw phunugo. Hwnkhe norok nai tongdi ta, hwnkhe ang nokhla rok kisa poriskar khe lagrana. Purun rok bangmani bagwi iko i obo hai khe khaijak ta. Hakor chokjak, ibo hwnkhe thalik kainai, ibo hwnkhe pukhiri, oro hwnkhe twi lunai, hwnkhe nai tongdi guys, nai tongdi norok, ang tabuk kisa nokhla rok phalgana, kisa nai tongdi ta. Guys, tabuk thalik rok kai tongkha, nai tongdi. Wngkhana thalik bo kaikha, hwnkhe bo khe wathop kai rwkha. Hwnkhe oro ta rwnai tabuk. Iro thok rwui, thok dagwi dosi banaiwi sogwi rinai. Horo hwnkhe mombati. Broto Purnima, tini hwnkhe Doinobroto Purnima, oboni bagwi nokhlago thalwi kaiwi wathop kaiwi puja rinai. Jephuru o jagago tal kasai phaio, aphuru hwnkhe puja lol sinai ta. Takhum rok bo bejal khai tongo. Hut. Tabuk hwnkhe to complete. Thalik kai paikha, hwnkhe wathop bo suri kai rwkha, iko nugwi mankha na. Guys, nai tongdi. Hwnkhe nokhla lepenai, miski bai poriskar khe lepe pai. Mosiki. Ibo kunu sinung tei kwrwi, musiki rokno sinung naiya. Abo hwnkhe naidi, ibo hwnkhe kuru, hwnkhe prosad ta, hwnkhe tam tam tubujak, nai tongdi, go. Tabuk hwnkhe nalakla khuknai iyo swlamnai ta, swlamnai hwnkhe. Raja bo kayo. Guys, tabuk hwnkhe kuru. Guys, tabuk hwnkhe kuru salamai paikha, tabuk hwnkhe narikel, narikel salamai nai tongdi. Nai tongdi ta. Ibono poriskar khaikhe. Tamo khe narikel bo swnamwi paikha, teisa phunukmani norok je. Guys, puja roi tongo. Ko naidi. Guys, naidi, ko teisa phunukmani. Tabuk khe prosad rok roi tongo. Ko nai nugwi mankha na. Mom bajokjak, hwnkhe pot khe tongo. Hwnkhe oro khe bajokya kho, oro bajoknai, ulo bajoknai ta. Khe nai tongdi. Nai tongdi ta, guys. Nai tongdi. Bo teisa phuru dukati bai sorojagwi phaikha iro. Khamchi pai khumung waisa bai no naidi, tabuk khe mokol moktwi chakliya naidi, guys. Kabui tongkha tak khe kisa bujagwi. Guys, naidi, Lali Debbarma no. Guys, bini bukhuk bo khokchi bo kapla ma naidi, guys. Tongkho. Anggur. Sinadi. Guys, tini Purnima hingkai chwng Tripura rok hingkai Doino Broto Purnima mai chayaui puja barogo nokhlago thali kaiwi hingkai naidi ibo hai khe nugwi mankha na iko thali kaiwi abo hai khe khaio. Guys, hingkai norok nugwi mankha na hingkai aswkno tai video o malai lai sinai norok bai. Hingkai obo hingkai chini Tripura rok siri sitini siming palai phaimani. Kai jotono aswkno wngkha, hambai. Guys, tabuk hingkai chalai sinai, nai tongdi. Kai joto lol chai tubika. Chalai sinai, ta hingkai. Aswkno wng sinai video. Norok sajak khai like, share, subscribe khaidi jotono.